Salut dehors a digemer maden tollagat. Pemploas a tregonzo et te fait auchou en anternoz d'avea auchou en arvor. Mais d'arok komos de son darvout ban, tolan merzel var keler avro. Der oabet dalc'het de planvour forum ar michiriou a stumadurioù e brezhoneg. Degadou a dudgour o teskipe nevez desket ar yezganto a en aleziou, l'odaneo a glaske labour, mais pas en ol. Ma évident, ja, ma déjà. Ma dinibe yarak skolerez on dija, neuze ma labourzo dija aprecht. Evident daouzek vet kwech veze aoze d'an darvout bloazik ze gant stumdi, mais devid ar vechgenta assemblez gant skol an emza o ur gevredig e stuma deus breiz uel. O fal oa sachar mu a posuba dudgour o teski brezhoneg dre stuma durioù ir c'hwerpen naomiz, ouzpen pevachan in bep bloaz e breiz. Dure avechou an dud a lako anno barz ar stumadurioù an e welon kere petra vez kiniget var ar marc'hat. Gaze o welet pegen bew e ar forum, a ze gelout rit gwelet an niver a dud a zo, vez gwelet, setu penaos traoù zo d'ober e brezhoneg, michiriou zo, hag e relon kozeal gant ar standou en an doare inienel ive, pegur etre un eger a bemer amzer zo vit kaoutitourou, rei e CV ive, hag avechou vez kavet labour. A gurio ez eus labour da gavout var standouzo, ini a rouedad skolioù diou an daskouer. Et kentaderez a ze mo klasker leridi e pep l'air bremañ. Nebeut bloavechou zo e oa diez tuta e ila guilen pe liger atlantel. Bremañ e ruet d'ur poen ma vanktud e pep l'air zo ken pen ar bed a ouchan ar vor morbihan a gal. Hervez office public ar brezhoneg e oa e daouvil daou var nugen ouzpen 1000 eiz kan anterkant post labour ar c'houlennek gouzout brezhoneg, pem kant muioc'h eget degloaz a raok. Pev ar ugen dregant deus ar postouze hag aver e bed ar c'helen. Gant ede an o departament auchou en arvor en antekant deg a pevarugen. Douget eo ar chachamant gant politikourien a tud avicher an touristelez, hervezo, e oa gwellor vid an o koz auchou en anternoz. Neo nemet a hembiant var ar bandel a ne doler ket evez outiken. An a devid an dud ez eus deus auchou en arvor. Koulskoude en eus padet daour an vloaz an o koz. Goude bez a gret troven diouvezh er bloavechou nantekant anterkant a deg a triugen, e vo deus ar chinchamant en nantekant deg a pevarugen. Président a ruz ulmeur a oa e pen an intrudud ar mareze. Charles Joselin oa bet ministre, hag ane oa galador gant Jean Jarny e Rocard oa premier ministre, Jean Jarny, Mitterrand, président. E a rehet eo galad la kantreo da vont a rok. L'od an vraz tremen pevarugen dregant oa du wichan Jean. Hag an anno me gaoz o an anno kaeroar, quoi. Hag interessant, car ouid leun adreo. Jean Jarny a zikourze ouid an dourista da zontrez agam. Tal voudus ebet ar chinchamant evit an idant telez hag an touristelez. Dibo subfazia en ur lerc'hia an departament mez deus breiz. Ez etah evitout un dud hudu han ou Côte d'Armor, car gwechel un touristet gleske Haute du Nord, Nord France, kalz dut jonge oa Haute du Nord, prest de Lille. Ur chinchamant brav vid lod, dister vid tudal, lod ar vrezhoneg e rin a jonj deo, e vich ebe posumont pel ur zokin. Me oa be laouen o welet oa be laket liou breiz war anno an departament. Dipetet un tamm pegur oa kebe laket un anno brezhoneg evel ar morbihan. Marteze oa bravor, oa armor e armour, gwere, armor e kichan ez eus armour. Mais arabat ive dizonjal, ez eus ive kreiz breiz, a zo an argoat vegret deuze. Peser roudou a jom deus auchou an anternoz, kaje nitra nemet panel o istorel anter dilezet va vordant ent.